Assalamualaikum kawan-kawan sadonyo. Salamaik pagi jo salamaik datang di channel ni awak. Ko pagi-pagi nak urang ah. Anak awak lah sibuk di muko pintu, nak kalua, nak main kalua. Ko mek awak ko sadang ado masalah ma anak urang. Bunyi kresek-kresek sagai. Sabab dek acok jatuah. Kadang awak ambek video, nyo gaduah dek anak e kan. Kok lai nampak lai awak kaja capek. Tapi kok ndak nampak, campak. Mako bunyi kresek-kreseknyo. Jadi tapaso awak dabing-dabing mode ko. Ko sabana lai awak pon mek katiko ambek video ko ma awak pasang. Tapi dek suaronyo mode angin-angin barisiaknyo. Heboh buninyo. Ha, di wak dabingkan sanak urang. Iko wak ka manyasah ma anak urang ah. Kain kapatang banyak. Lai ado ujan saketek patang. Tapi kok ujan kan kalian tahu juo kan, ndaklah sadonyo baju bisa kariang, paliang di dalam biliak ko kariang baju di jamuan di lofa ko. Nyo satiok nyasah amaknyo satu lah mancaliak. Pasti tu nan urang. Pokoknyo asalah karajo awaknyo satu lah. Ado iko lah punyo anak balita. Iko katiko awak mandabing ko pagi bana ma anak urang. Awak jago lalok lu, mako suaro awak agak sarak-sarak badahak tu ah. Jago lalok awak lu. Sabab bako ko talai awak isi suaro video ko, paja ketek ko nyo talai jago. Tahu salah kalian modelnyo. Suaro inyo nan kadok lu masuak kamari daripado suaro awak. Labiah kareh lah suaro inyo nan masuak ka video, ado suaro amaknyo lai. Nah, iko kawan-kawan, bajunyo awak randam salu mode biaso, buliah kalua daki-dakinyo. Bako agak siang santa lai. Agak siang talai baru awak sasah bako. Rencana nyasah di lantai ampek ma anak urang. Ko makan pagi wak lu nak urang ah. Tadi pagi-pagi wak lah mandi tadi mah. Iko wak latak galon duo siko untuak pambek si Dolofa, supayo jan lari-lari nyo kalua nak urang, payah wak mangajanyo. Iyo anak awak kan iyo sadang lasak bana. Di makan wak lu nak urang. Lai ado samba kapatang, samba goreang kulik ayam jo li ayam. Nah, itu sanan wak makan lu. Ko tadi pagi nasi lah bamasak tadi nak urang. Tapi ndak wak video dah. Ko kan iko lah jam makan pagi wak mah. Wak ndak bisa talambek makan pagi nak urang, sakik paruik wak. Ko samba wak nan kapatang. Tadi lah wak angekan. Biaso lah urang awak suko maangek-angek samba, samakin diangekannyo biaso kan samakin lamak nak urang. Iko goreang talua ado saketek. Iko suak makan pagi lu nak urang. Bako siang ko a nan ka dibuek lah. Sabab awak ndak suko masak nan gak payah-payah tu, ndak suko awak lagi ano. Lamo panek awak iyo lah dinyo. Rancak awak goreang-goreang mode iko, asal goreang bada, ko ndak goreang talua. Lah, kawan-kawan makan wak yo. Makan wak sado. Kawan-kawan di rumah abek samba deh. Lah makan di nak urang. Lah abek samba randang. Awak di siko jarang makan samba randang nak urang. Yo awak masak-masak mode iko sinyo. Ko lah abih kawan-kawan ah. Siso-siso tulang masuakan ka tampek sarok. Lansuang basuah piriang, jan lupo nak, jan tumpuak-tumpuak piriang nak urang. Panek awak mambasuahnyo bako kok banyak-banyak bana. Ko lah salasai basuah piriang. Alhamdulillah, nak urang paruik lah kanyang lah. Dibarasian ko nan saketek ko dulu ah. Ko rencana ka malipek kain ma nak urang ah. Iko sore patang manyasah. Tapi alun kariang lai. Agak lambok-lambok. Tu galatakan se di jamuran kain di lofa tu lu. Ado ampekan kain merah tu ah. Jadi bakonyo malam nyo kariang nak urang. Sabab kalian kan tahu kalau kos-kosan ko nyo angek. Walaupun bukak kipeh angin, wak tiok ari nyo tatek angek juo nyo. Jarang nyo nan ka dingin nyo, kecuali kok ujan labek-labek bana, mode bara hari nan lalu ka patang. Ha, tu lai agak dingin, sampai manggigia lo wak dinyo. Sampai lantai dingin lah dinyo. Tapi kini ko lah agak mulai musim paneh mah urang. Walaupun nyo kadang yo ujan sabanta-sabanta, tapi deh nyo kisai lah sarawanyo liak lah awak lipek. Walaupun ado ujan sakali-sakali, tapi musim paneh lah agak mulai liak. Bek patang lah mulai lah angek ari liak. Iyo, ujan nyo sabanta, tu bakuonyo paneh garang liak urang. Ndak baa lah ujan no. Ujan bana, paneh bana, samo nyo. Samo-samo untuang ka awak nak. Alhamdulillah, samo-samo kaduonyo. Jadi ko baju Delova ko wak lipek dek urang. Kadang ko sadang rajin mah. Kadang kalau ndak sadang rajin, tak ado wak lipek doh. Wak puruik-puruik se nyo masuakan ka lamari tu. Kini ko sadang rajin wak lipek. Mode iko lah awak tiok ari, kawan-kawan. Karajonyo mandoi di anak. Nah, panek-panek nyo manonton nyo mintak dukuang. Mode iko tiok ari. Panek-panek nyo manonton nyo mintak dukuang jo awak. Kadang ibo awak, iyo awak dukuang. Mancaliak badannyo karempeng tu ibo awak. Nah, didukuang lah inyo lo nak urang ah. Nyo nan pantiang badukuang nak urang. Capek atau sabanta, ndak masalah dinyo. Iko situasi di bawah mah nak urang ah, cerah, cerah cuaca. Ko paneh sabanta lai mah nak urang ah. Ko dek sadang pagi lu mah. Ko agak siang sabanta lai, paneh garang ko, kok lah ceko. Ko nyo mandoi apak. Sado nyo caliak dek anak awak nak urang. Ko baju nan tadi mah nak urang ah. Nan lah sudah awak randam tadi. Awak bawa ka lantai ampek. Ko alah agak siang saketek mah. Alah agak kurang panehnyo. Ko mik wak ko nyo agak rusak-rusak saketek mah nak urang. Jadi mangecek nah awak di siko nyo tatek kresek-kresek buninyo di lantai ampek ko ha. Iko aia ujan nan kapatang mah nak urang. Bara hari nan lalu ujan. Tu ndak awak pakai doh. Ha, jadi ko lah siso aia ujannyo banyak lai. Kan sayang kalau ndak dipakai kalian ko ah. Awak pakai lah untuak manyasah baju anak awak ko ah. Sanang awak kok di lantai ampek manyasah ko nak urang. Sabab tampeknyo lapang. Kalau di kamar mandi wak kan kalian tahu juo nak. Kaciak, ndak lapeh apo wak dinyo, ndak lapeh weweh wak. Tapi kalau di siko, sanang wak manyasah. Oh, tampeknyo kan lapang, leba. Jadi raso manyasah di kampuang wak. Kampuang wak biaso nyasah di batang aia, di tapian, yo, di tampek manyasah umum lah. Jadi kan lapang. Jadi samo lah jiko ah. Ko di lantai ampek ko nyo ndak ado ah, cuma ado tanaman ubek ko sajo di siko nyo. Alhamdulillah lah kawan-kawan. Banyak aia ujan wak ah, kan sayang kalau ndak wak pakai. Jadi wak kalau ado aia ujan, ujan tu pasti wak tampuang. Daripado mambali lah wak aia 5.000. Nyo bali aia 5.000 tampek awak satong tu nah nak urang. Namo se awak di rantau tu sadonyo mambayia nak. Aia mambali. Yo, nyo bali yo pandai-pandai awak lah. Pandai-pandai awak lah manghemat. Kok mode iko aia ujan banyak se awak tampuang aia ujan. Kan barasiah aia ujan tu. Janiah mah nak urang. Jarang aia ujan nan kumuah-kumuah, kecuali ujan-ujan pas partamo tu, iyo buang aianyo lu, sabab atok kan kumuah tu. Nah, bako aia ujan nan salanjutnyo, ko lah janiah den ambek, atok lah barasiah kan. Nah, caliak lah di kalian, panuah embe awak sadonyo. Oh, embe-embe yang sabalah situ tu ndak embe awak doh tu. Rato-rato anak kos di siko ko nyo nampuang aia mah nak urang. Oh, walaupun nyo ambiak aia dari urang kos tu, nyo tatek nampuang aia ujan. Kan bisa tu. Kok ndak ka nyo pakai untuak manyasah, untuak cuci piriang kan bisa dinyo. Ha, di aia yang di kamar mandinyo tu, bisa nyo pakai untuak mandi. Apolagi awak kan, awak ado paja kaciak. Ha. Awak lah nan rajin manampuang aia. Awak nan paliang rajin. Kok ujan awak nan dahulu manampuang aia nan urang. Yo banyak lah gunonyo di awak. Yo kok banyak aia di kamar mandi, kan bisa iko untuak a di awak, untuak basuah-basuah, ko untuak a nyo. Pantiang aia banyak guno nan urang. Nah, iko bako, ko lah sudah mah kawan-kawan nah. Nah, ko bako. Ah, kan lah sudah ko ciek kalian ko. Ko ember nan kosong ko isi dulu nak urang. Ko yang ijau di, yang biru di muko ko kosong mah, lah awak pakai patang untuak manyasah. Ko awak isi liak panuah liak kan aia awak banyak ko. Jadi bako awak ado ujan jadi barisi ember-ember putiah awak tu liak. Rencana baju-baju nan lah sudah awak sasah ko awak bao ka bawah mah nak urang. Sabab awak kan paneh lah agak kurang. Di awak jamua se di kamar mandi awak lu. Ha, bisuak pagi insya Allah nyo lah kariang lah kawan-kawan. Awak isi yo lah ember biru awak ko lu. Kok dijamua di kamar mandi, insya Allah lai capek kariangnyo. Bako lah agak turun aianyo kan awak latakan di jemuran anak awak. Ko iyo kumuah mah awak buang ko nak urang. Kumuah bana, antah sia lah yang makai ndak tahu. Ndak nyo tolong buang tu liak dah. Indak baleh. Lai gampang buang. Kadang kawan-kawan wak iyo kok ado nan kateh nan paralu aia nyo pakai se ka anak urang. Indak baa awak pun kadang lai model itulah. Lupo nyo mambuang mungkin aia kumuahnyo. Pa kawan-kawan di rumah, lai sehat-sehat nak urang? Beko lah kami di rantau nak urang ah. Suasana di kos, ado lamaknyo, ado lah susahnyo nak urang. Namo se awak di rantau nak. Yo, sanang mah banyak lah. Susahnyo banyak lah. Ko kain nan bajamua di atok tadi, ko tadi pagi mah kawan-kawan. Tu kain lap mah nak urang, ndak baju awak tu. Kain lap awak jamua, kadang untuak lap-lap anak awak tu nyo, namo anak ketek nyo pipis, pipis, pipis lah juo kan. Tu awak siang kain lap untuak inyo ciek. Kalau pakai baju inyo, aku sayang, bako cabiak-cabiak baju dek inyo. Ko lah salasai mah kawan-kawan ah. Kok kateh ko awak buek timbo aia ciek nak urang. Sabab kadang kalau dilatak lamo-lamo timbo aia di siko, ni namonyo angek kan, kok paneh garang di siko. Kadang timbo aianyo tu lapuak, patah-patah se nyo, pacah-pacah se nyo. Jadi bilo awak ka manyasah baju, so awak bao kateh ko kawan-kawan. Ko lah salasai. Ko di bawah tingga manjamuan se lai. Alhamdulillah lah.